Ka whakaako ēnei kaiako kōhanga reo i te reo Māori. Whati toka. Whati toka. Kōruru. Mairi. Engari he nui tonu ngā mea he ako. He akoranga mō te te taha o te te wharenui, o te marae, kia whakahoki ērā mātauranga ki ki te kōhanga, ki ngā mokopuna. Nō te ata nei i tae mai ngā kaiako kōhanga reo e 90 nō Te Waipounamu ki Rāpaki mō te kura reo, kia piki ake te taumata o te reo ki te kōhanga. Koinei te wā tuatahi i hui tahi ēnei kaiako mō te kura reo mai i ngā tau i mua i te mate kōwhiori, nā, he tuatahitanga tēnei mō Keriana Kahukiwa. Ka pūteriteri. Ka. He rerekē ngā taumata reo. Ētahi kai te ako tonu, ā, ētahi kua roa e noho ana ki raro i tēnei kaupapa, ā, ki raro hoki i te kaupapa o Te Aho Matua. Ētahi wā ka noho mātou kia mātau ake, nā reira he pai te whakawhiti kōrero, whakawhiti whakaaro mō te painga o te kaupapa, ā, mō te painga o ngā mokopuna. Wheke wheke. Alright. Tango whakaaro mai tēnā o tēnā o ngā, o ngā kaimahi, tērā pea he painga hoki mō tō ake kōhanga. Ko Ririana Tangohau Tūta tērā e noho hei toka tū moana mō ngā kaiako ki Wharekauri i ngā tau e 40. E ai ki a ia, kua kite i te puawaitanga o te reo i waenga i ana pēpi i te wā kua tupu hei pakeke. Nāku i tīmata te kōhanga reo i reira. Ki taku mōhio, ko nā tamariki kua puta mai i te kōhanga reo, kai roto katoa i nā whare wānana e mahi ana. Koirā tonu taku kōrero, ka hokihoki mai te kāinga, Me mea, hea tō mahi nā? Nō, kei te tino pera atu taku mahi. Kei roto ahau i nā whare kōti nāianei, e rōia ahau, e, me wērā mea katoa. Me atu, oh, koa te nākau ki te rona atu wēnā kōrero. Kua pakeke rātou ināianei, kua whiwhi tamariki, kua haere mai nā tamariki ki te kōhanga reo, āe. E 23 ngā kōhanga reo ki Te Waipounamu, Ko tā tēnei uri o Ngāi Tahu a Catherine Stewart, me whakapiki tēnei nama. Maha ngā mokopuna e hiahia ana ki te uru ki te kōhanga reo, engari maha ngā waitlist, ko kei ngā whare o ngā kōhanga reo, o te maha o ngā kōhanga reo. Kei te tatari e toru ngā kōhanga mō he whare hou. Ētahi kōhanga reo anō e hiahia ana te tuwhera he kōhanga i roto rātou aki wāhi. Engari mō tēnei wā, ko te tautoko i ngā kaiako te mea nui, ko te reo o ngā uri ā muri te take. Horakairangi Nicholas, Tahu News. Ko te reo te take.